Hai guys, kita mau main Timezone. Ikutin kita yuk. Ayo, main bola. Ngapain main bola aja, Mah?